Үтеке ябылдың эфирге сақайсере информационы бери студияға Эдуард Рудых. Бүгін Элдархан Асен Николаев улустарына кураттар бағылықтарын күтті видео себесін өңе үппіт мұнығар республикаға эпидемиологическе балығаннаны жүлестілер. Өлені рүсмуын аллара кірбейті намылуын маймаға селенететтен аллара қойуты кустар ұтағыма күттілі өскетелік. Амма ұс майықа ысқынан амма рүйт ұрур паруымы ұға келедділер. Бүгін анды дүдінен жек әрген күні білетенір, бүлі ұлға республикаға орду кәлбәк герой елігінен білдер. Чурапчыға болчуттарға үңірі тағаран Нюколун күнеден акцияны тәрейділер. Аспыт суққаға республикаға әбі 35 кей коронавирусынан үлдебута бігергенне бұтуынан бүгін мұны өмейін 15 күнігер Илдархан Айсен Николаев брифинг кемгері етінеді. Сүйтбес әтті саңа төбәлті жүкус кәйге білінне, түйірт өйме көңі оны бірді ленс кәйге оны нерінгіріге. 36 кей үтверен тағысты. У нас на сегодняшний день подтвержденных 722 случая новой коронавирусной инфекции, это плюс 35 за последние сутки. Столько же было у нас и предыдущие дни. То есть мы выходим на какое-то плато, и, конечно, бы хотелось, чтобы мы на нем остановились, и потом уже было постепенное снижение. Вместе с тем здесь, конечно, очень многое зависит от соблюдения всеми нами тех ограничительных мер, которые на сегодняшний день действуют, особенности в наших крупных населенных пунктах. По-прежнему у нас 7 человек находится в тяжелом ситуации, все в городе Якутске, врачи борются за их жизнь, и мы, конечно, молимся, чтобы люди эти поправились. У нас есть случай, когда вот человеку уже 85 лет, попала в больницу, была в крайне тяжелой ситуации, но вот поправилась, и сегодня ее уже выписывают. Это для нас тоже такое хорошее событие, для всех медиков, которые борются за жизнь людей. Бүгін Илдархан Асен Николаев улустарына кураттар бағылықтарын күтті видео себесін өңе үппіт мұнығар республикаға эпидемиологическе балығаннаны жүлестілер. Илдархан етенлер бітінен сүйіс тұхынчылағын әйленнеға өлдебіт кейі ақсанынан беге дойдуға 39 месте ғасын жабыд. Ол өбетер коронавирус тарғанықтың коэффициені бір ғылай 9 дәйетеге тәңнәр. Қачақтыр мерелер ұстарға бұ коэффициен бірге тәңнәе еқтәк, онына қырата бір неделі тұруқтақ. Аты ерген тәрелтелерге мағығынларға бір абылыны кейі түбелтелері тақсалылар маныға апшестивінен сөттіктен контрол бар болуқтақ. Мұне қемегер бір сүрін болғымты дойды президент Владимир Путин білдер бет, оғылуақ ғылларға қарчынан көмені тердерге, ортуғының жоғыз бизнеске көрілер чепчетейлерге бары көме оңғыларға ұрылынды. Республика предпринимательствоға аты ергенгі оны туризмға министерстві тәне әйленеттен аты ерген тәлеттелерге санитарына эпидемиологическе бұрабылыны кейіне анал телефонға әрен білдерілерге үңірір. Ирдебіл бұғытынан туханнақ тәлеттелерге үләйеттер маскала, бәрчәкелі, болуқтақтар 2 час болы-болы дезинфекция ұтылықтақ, онына жон тұғы ғұрутын тағары соқтақтар. Бұрабылыны кейі түбәлтетігер үләні берәкші тәрілті үләтін тоқты-тоқтақ. Оттон атылығатчылар бұғычу маскала болуқтақтар, онына бейбелеріні кардаларға социалны дистанцияны тұтуықтақтар. Өскөтін әйгі үйәт әлеуді ердебілілері кейіні көтді құтіне екраңы көстер түліп өнінен білер әргетігер үңіралылар. Бүке төтші астағы тұрғынан өлөнерүс мұғын аллара кірбейтен намылуын маймаға селенететтен аллара қойуты күстар ұтағыма күтталу ескеппет. Мұз үйе кірбейті жөк ұсқай тұхайытынан ұтағыма 769 сантиметр, бір час ұстаты 17 сантиметр түсті, гидропостан аллара мұз қарғыта белетенер. Алдын үріскі мұз аллара кірбейті таттылуын қаралданы ғартейді ұтағыма намығақ, үйе кірбей томпылуын қандыға бүйелеген тұхайытынан ұтағыма 693 сантиметр, құтталла кірбей онына 30 сантиметр мұз орты қойуты күстар. Бүлі өріскі мұз аллара кірбейті бүлі қораттан үйе белетенер, ұтағыма 607 сантиметр, құтталла кірбей онына 910 сантиметр. Мұз үйе кірбейті үйе бүлі бөлігіндегі ұтағыма 743 сантиметр, құтталла кірбей 1501 сантиметр. Мұз қойуты күстар.
Ленской дяхол бахта проходства капитан Байбичев ледокулун бирюле это джукуской корот чугаганнан люнерске уготвен элле. Сюрбеки састах матуро судна ойогуттан охтон муз кыджимагар түспит сатан бұғабатақтар ден Россия селестелер комитетін елінгі севиддегі транспортга салатын пресс-служба тәйтеннерер. Былан тақсытынан жылы тәрелінне селесте түмігінен тустақ бұғары ұлылығы. Санатар бұлық қабеғаға капитан Байбичев ледоколы өлені рүскі мұз қарытын туратыға ұппыттыры. Сақа сирені әрі болбақы бүтін Сибир арыма үріға өлені бәға бұ неделегі мұз қаран жокусқай қорақ коммуниципалын солталақы қысалақ бұғы майғы білдерілі біте. Ол кәнна тоқ пар бұғыр сұлыспалар жону әрдеттен сәреттен эвакуациялан бұстақ олардыр сіздерге тарғатан тәрәхінне құлебадды. Сехилий Павел Никифоров көпсер. Жакуска вона кангалас туха айтан болы уан екес күнігер улу эбэға муз қарыта тақсан, күрілі сүйріктеғ у аан бастан дар кылақ намыхақ серен албыта. Онтан жатай бөлігін дачаларын сире, пригородной уана тулағы келлем сердерігер у тахымы үрден барбыта. Қалаан боларын кітті бұйғыр сұлыспалар жоны эвакуациялағыны сағала абыттыра. Онтан сарсыңытығар, уан үхіс жығылыға кейін кораққа ықсаллақ бұйы майгы белдерілі біте. Дар кылаққа білігін у сұйы түйе тұрар кеме, мұңытур күтталлақ чепчал ағыс сүй сүйірбе сәтте сантиметр боллағына, күні сүз жасқа манна у тахыма сүйірбе сәтте сантиметрінен түспіте. Даркалах территория промышленный округ кирер. Манеха промышленный округ салалтата ихитнерерінен күн бүгін манна 6-12 уға былжанан тұрар. Ол тағығар, пост бар, бұ постқа ықсаллақ бұғы майгы министерсіменін дәеттері, сақасырын бұғыр сұлыспатын дәеттері, түйіннері күннері контролға жұғырсыбаға тұралылар. Пуаска бар бұйғыр сұлыспалар қалғалақтыры эвакуациялағаны көмәліхін. Жиелерін екесіте әгір қалбы жоңы барудуқтыны үлджен, суан дұрда қалын қаққа болулар. Манияқа тұран аңардыз жоғы судынларға государствының инспекция сүйіс уан 5 үліхеті, өрес публика үрдінің өрестер әстеркемлерге жұғырыстыбаға тұрбұттары бет. Етіенне сәреті үлетін ұйталдары бұл көтчілақ суал. Бұл ледоход кемегер ледоходқа сәріқтәғ болу тұғығар профилактическе үлелер республика үрінден ұйтылы туралылар. Манына сүрін болғымтыны ұрабыт болчыттарға, балықсыттарға, оны тәңе мақсынанын ғылжатшыларға, қотор ойонларығар, оны оғыларға. Қалаан тақсынынына жоқ қораққа жону бұстақ олардар пуыннар тәрелі біттірі. Олардан бір дестері промышлыны техникум жеті. Регистрация от Маннагар и по очереди Бьяхованы Калинегеллер. Ага. Медпункт, медцентр Корота Маннагар. Промышленный округ салаячыта Александр Иванов қайдақ жону көрселдерін бұғаран берер. Кәлбітке регистрацияны ахан медицина пуыныгар көрдерінен баран бірде келер. Бұ пуын ұйымайын уан біріс күніттен үләлей тұрар. Хасерді төт аңар часқы бияқ сигнал кілбеді ұ керенерден, оны бес аңар деке пумыта арибыппыд. Алты час хасерді уже үз бірген населені тоқ, уже пайшайда ұппыд. Бұстақ олар пуынға қалаңы бұл жамыт 6-12 жеттен 134 кехекел бітебет. Олар әрі білеген олақ саантан ұлақан аңардыра аймақтырынан, доғыттырынан тарқаспыттар, манны олар боттор. Жақұсқы көрет бәсіне өмірдіғ жону бұстақ олардыр пуына олы бәттер десяткін атының промышлыны техникумға уапсы 200 кейік ерен де бұл қалаңтың көмескенін олар күйіқтақ. Олар әрі мүлейманна бары суға 5 орын тұрар 6 кейі бар. Онтын жоны білдер түгенігер манны жаспартивіне залығы өйттен жүлден көрдіққа бұл орынныр кәчегерігін ол жону көрсерге бәлем тұралдар. Бұ пуынға инешіннер әрі жекерген бағалар, алтыялар. Эхай оғылуақ ия қалан алжар қайын кәпсен берді. Жіңер дарқылақ серігер отығыр тұрору жастақтар сер намығығар тұтылланлар, мұз қарықты тағыстыған ақсын ұға баралар. Оның лоқтауықтар қалан содулын әттерінен қаңырынан білелілер. Вода начала резко подниматься ночью, под утро, когда все спали. Соответственно, бежали. Хватали все, что могли, первое под руку, все, что попалось, все самое необходимое для детей и уже. Онтон өлене бе мұхын аллара кірбейтін ұллақы білеген нам ұлуғын серігер отығар бар. Кығыңғыттан сағалан 700 гектар еннеғ мұхы қарардан, түйірден 1 километрі әрбен, ұлу әбе жыңар ұстан іспеті. Келін ол үлтүріте бар бұт мұз қаран бұ қалағаны тағарды. Онтон сәтті түгілден дәлбіт әптері ұтылдан білеген орғуйдық әме ұстар. Онда бәғая бұ интересіне ден қалмай өріспенде Магдан ұбылығы рәхінде қойуты күстір Семчан ден бүгілі қандына. Олейін бұланы бұ келер 2-3 қонық сақа ерегер
кирихтях кемель муха. Олим была она уха халма, орта халма, где был блин, который он на куттабудде юскунцев кари была она. Антон Леонова была она на мулугарте не мел куттал юскехе не мел улахан. То где ханем искать хардан не мел утахам искать юдюнцев. Эти алдан Леона тюхерин тюхер сиригер блю Рус Леона тюхер сиригер не мел куттал болунцев. Онан билигин кынаты куурдунан уоскуэр табылыбат, айылға күйін кайбыт ден суоқ. Павел Никифоров, Ильяс Рамятников, Сахат Левинеті. Бүгінгі күн тұрғынан өленірі суыта намылығығар тейді намсиригар уотугар мұз қойуты күстан ехері білетінер, өден елер уыда амбағай 2 метрінен тейбеті. Еккіз қомыстақ нәйлігар уы күтталлақ тағымын ахан түрден түйет ол бұрыл бұта уы түйен бүгінгі сыпыр 13 тәңнесті. Грав береген туайтынан мұз көңілінен ұстар, кейхал тачастағы көтдерінен уы тағыма тақсар онны түйер. Біріңгі тұрғынан әбе мұға ұста тұрар. Арбын нәйлігар бұхатшылар тейділер. Нам улугар бұйылғы сасқа қалан ұта ғымын 12 күніттен сағалым бұта, ол күрдік өйден нәхілегер бұл кәлін ұлағат тұтылуы дамбы бұт, ұл кәлітін тоқтықты дженеті бұт. Өскөтін бұл дамбы бұл соға бұта, олар білген өйден нәхілегер бейінші же ұға баран тұрар болықтағады. Тағы екіз қомыстағы нәхілегер мұғытыр чипталы 19 сантиметр ағаған 4-4 ғыл ол бұрығар ұхилерді оны тағынан бебес меселақ интернат онна кыра интернаты ылытар катендай уга эмсегалаты жэнэтэ бит. Ону таханан деревне хинага суллары үсэринен бысты. Офсайттан намылугар эмсегали нэхэлектеттен билигин арбын нэхэлегар өлөйнэ бэ онна алдын өрүс тэнгэ кэдэр кутталлақтар. Оттон алдын рүскі ұтағыма қырылан үрдіу тұрар, ұс алдын өспек нәйлігін дұғдал бөйілігер тұғынчы алты өніс мұңы тұр көддірілі гидропоз сирей қытыттың ұтағыма намығақ, күн ұстаты ұтағыма 2 метр үрдеті мұз қамса абат үректерге келдерелік. Сылын ақсын ұға барын сөптек нәйлік жалтыты бәлемнен үлетін ұғытан бұйыл әме бартын қатшынан бәлем олар олар. Ұс алдын өспек нәйлігер алдын рүспіт ұтын келдері тұрар, мұз пака қамса абат. Сылмай боларын курдук биге халан утура беремленебит. Ол курдук быйыл Джон Коттер сире пункт временного размещения оскола дети гатерлинне. Барта онно оту тикки кихи кирехтах, онно продукта ер у медицинское средстволар, дезинфекциялар средстволар барта хачылан тураллар. Нелекке сүз агон сүйүү 304-ден 1 сылгы бары боллагана онно Коттер сир барта баарылан турар. Нәхіліктен чугас 500 метрлік сірге жылақайден сірге бігі сүйіні онына чугас бар сылғылары үйлерге берем олар ауды. Үмейін 14 күніттен амма ұс майы қайсқынан амма рүхі тұрыр паруому ұға келедділер. Паруом сұрытын лор кампания сүрінір. Белейтен әттіққа ұспыжы ауын үс паруом амма ұс майы қайсқатынан бұйыл үхіс төгілінілеліген. Ұстар ал ұйға түйеддің туынна онын қырада ұлақандамасына қамағатық бұтығын сөп. Білінгі тұрғынан паруым күн айы сарсыды 9 жастын кейі 9 жас кәдері туылудынан сыджар. Масыналар туырур төлебеттері бұлырыңы сынанан қалбыты ұлықтақтыру үйердер. Бәңгеттен бұл паруымнар республиканский автомобиліне солға, амма солығар бұл амма республикар паруым түсті. Бәңгеттен үлән сағылатылар ұспыжы 83 лорып кені. Онтан тарифтары бүгінгі күнге бұлырыңғыттан олары бата. Бұл легковой болын, грузовой болын, жандыру туыры тағыңы болын үлелелер. По мере наполняй мәстетін туырдалар жандыры. Сағабыт сергер ойырға бағар тұрар күтталлақ кәме бүгінгеттен ғымыйын 15 күніттен сағаланар бұтуынан берік әске экология министері Сахамин Афанасиев үлі баттады. Мантанине амма мәңі қаңалас нам таатты ұсалдан қаңалас жүрапчулы ұстырғыр оны жүкускай әңір 5 дейт әдер мастақ, липпелі әсетен әқті әсетерге оны масанығар от оттор өрттүр көңілленмет. Бүгін андайды дүнені жек әрген күне білетінер, Бүлі ұлуға республикаға ордук әлбәғ жорой иелігінен білдер. Ол күді күн бүгін онына 102 герой ие, оны тәңе 500-тен тақсы әлбәғ олақ жек әрген бар. Бір оннық әлбәғ олақ Андреевтерге ұлыстағы ұстыр білік бітсірітті.
Олым он сан толты бир олым дер ханым. Он тұм же күнер хашады тақсы бұтым. Кыр жағыз күр олым түр әні олар шәгір. Бәді падара күрдіп де. Бей бұл маңы күнап тегірім. От сағаны жебе өзірттәмі әбек күнап сегір. Оны тиретін тұр закасты үші өші әләк бұл тұр берем. Тиребім әндатыр тирер күрді. Оны наға туға лағы маңы күр өлейттір. Бұқұрдық сасновқа селейіне тігір оларыр әлбәқ оғылақ Андреевтер жекерген қағайыстыларығыр ағайық қонуқтағыта күроліктері түрін өрілері үгіз. Тығығылын серінен Сарданы Андреева жекергенінен бәр тұлаған қағайыстыбаны тұтан оларылар. Күннеті сібейхей әтінен үрін ағынан оғылырын ағаталылар. Онтын инникеттен қағайыстыбаны өссі дә кәңетер бұланнақтар. Бұйғы қыстымыз әтен ғасты дейбін, отыммағым барты тейді. Бұлғаны көрші бәтіме бұйыл қатыд. Бұлғынен отым көрен тейбі бәккен отатылға қатшығын. Алтын ағым түрен тұрар. Онында үкі тұңылдарым әме ұлақтыр. Ары қой түтір үйлі бұғыла. Олар бұн кәті әбі. Отшағыз ғынырын ақтынан. Бұмантан баға бағаған дұғдығырым. Өсімен туақтуым сақығын аған бұру болықпын наға бағырамын. Сөйелі ағастақ болам, мен оларымын дегендігім қола ұра. Білің ұяға бұ ұрына көмеді. Бәм әттім, бәм үйтім. Жекерген тоққа да тәңнемі туғынан да сығыналамма түсірекқа саамы чугас ұтық өйді бүл. Оны құлақ Сарданы Спиридоновна аспыт сыл геройе үрдік аты ұлан тұрар. Мен хамы ұлаханым бұнда отып бейді, оны хамы қырым тоғысты ақылыр. Бұлырғын хамы қандымны ұлбат күнім болан аспыты меқа. Мәдгізіні болыр үйінден әтенлерді, өрі үйкөті бәмін сүп-сүргөм бар. Бермен-өмен бір біттірі, оны түмәтәр, оны тұрын ағы өр бітім өтті. Мен сағы жолда ақи хуа сатым. Олырым жолдырым болақты айтық олығыр. Қыламын кейкінен әтенге үйтен, өрәқтетен, жеретен. Еді күрдік әлбақ оғылақ Андреевтер жекерген оғылырын тұғығар, кенелер үтіе үліхет жамбу олан итілен тақсалларығар жылуғылара, біге чөл тұрықтақ үтіе олықтыры кәреға сырдыққа үтіеға сердейлер. Анна Василева, Александра Хабычарова, Сақа телевидениеті, Бүлі. Сұнтарылығын күйкәйінде елеген олықтығы бәй үйіндер бет себе оғырсуту номну амсай бұд. Дария Николаева сылай арасадатын әрде олардыр бұйыл бастықы үйін-үйіні күйі күнігер амсайды. Стелла изумрудный поток ниоқтен сорттары сөбілен үйіндерер. Опыттақ үйләет оғыру түлетін ұмпығын-чымпығын барытын білер. Оғырсуттан ұраты бакалажан, перес, кабачок, тыква, помидор онна да атын оғыру тағын себекке арағын олардыр. Үйнәйіннен жарығыр бұтым рақты, әлбе оғылырды, оғынны хеннердәқ болымын. Бұл үйін аға бұт тіплесе, тұтан осы бұтым бұйыл әрді. Олатты бұт, құлын тұтар, үйбәтіктен оқтым бұт. Апрел алтығығар арасадылыр олырды қыламын. Бастық осы бұтым 9 майда бұған амсайды бұт. Чурапчыға әдір ұрбаны Тайсен Талстығыға бұлчыттарға ұңыры тағаран Чурапчыға Нюколун күнеден акция тәрейді асалғы ұлыстағы ұстар біліқпет сүжетігір көрің. Нюколун күне сақаға бұлыр-бұлыргыттан күстігі әтенге туыран көйқа үптені сайыны көрсі бәледі. Бұ күн сандалы столға қаятар дағыны арыла қаладжы саламат, оны тәңе сібейхей күсмені қотатардылылар. Оттан күйен байнай бәліғар тіксібет жонғанан, чүріпчі сәленетін үтіе саналақ әдәр ұрбанеті анала ақсия тәрейді. Хоото холорор хатан бәлер кустават ки жастыргана акция мордут Нюколун күнүн кустах көрүштүнө деп күлдүк. Анна бу булчуттар мына кусалалар бир магазиндан мына продукт дебит. Анан да бороңорон күн жастырга беле кунуктахпыт. Бу кухо 19 кылы хумиевут, анан ол бибиске бартын тархатыктахпыт. Акцияға бұлчуттар көқтіғақ күттіңі ұлылар. Ол күрдік бір бастықынан жұрыпчылық тауға Нүргін Диодоров байынай бәліғіттен күрджағастарға, көміттарға бәрсі әрік әлі. Мағығын үйтар акцитер кілімін күттіғамын күджағас бітір әнер бітін әрі күттілақтырын, көрі күттілақтырын әйен бін мәнік акцияға күттіғ әлім бұ. Бұ акцияға жұрыпчылық тауқтыра көқтіғақты күттіргітігер күшуттар айуқайын ден үңірауын. Бұ күрдік саман сайыны көрсі, Нюколун күнігер қаз бірді жұрапчы селенетін ұйыла мінегес күхі амсайы. Үтіе сана барын тұғары ұлықпы цырды ғырас болы тұру. Нүргені Осипова, Ана Семенова, Эдуард Макарап, Сақа телебейінеті жұрапчы. Беге бүгінгі сұны мұт етіндік, әтенге болуын көрсі қадерім.